Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadiarekdahr ahneki mwahsen HIV me ehk welimen, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kaselehlie. sowe kak en me mwo kila kawe. Oh, ei mwo limpoak menlau kohdo rehi. Serepein me laud dahme kekehla me lepe. Kowadehr mengei ke pilida. A dahme ngehi wia, soangen apwal wia, oh ne kekikihdi pwohi, ure kapweipwei. Komw mwahngih me doadoahngki mehn pwarara de condom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irehdi mwahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. It's my first time. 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 Keidi kan koaros re korokorongeia, oh ketin sawaseia. Pwe ngehi seri sokoahiek. Me patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien kamwaitala kupwur akan. Kupwur koaros me ketido rahn wet, re ketin kupwur mwahu oh keremwen. Kimeliakakau wet. Pwe I patohwan songosong ahi tungoal koahiek, ien kamwaitala kupwur akan. Keidi kan koaros re korokorongeia, oh ketin sawaseia. Pwe ngehi seri sokoahiek. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahs en HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Come everybody, we are gonna rub it on styling all night long. Come, come. Each and every one of you. We are very, very happy just to see you all tonight. But we're very, very sorry. We have not much to offer you. Yes, it was a while that we're all together. Oh, we are proud, we are proud to let you know that we come from the beautiful little islands, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, we're letting you know that we come from the beautiful little island, many tiny islands of two, where you can drink the coconut on the beach, try local food under the moonlight, chat with friends, enjoy the sunrise, the sunset, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, well, we're letting you know that we come from the beautiful little island, the many tiny islands of two, where you can drink the coconuts on the beach, try local food under the moonlight, and chat with friends. love you right. Me wanna love you till the morning comes. There's so much love from my heart. We are gonna show you the red you clothing. Drink tonight, feel alright. I rub it up, styling all night. You the rub it up, styling under the coconut tree. We are gonna red you styling under the coconut tree. It's all good. Representing my wall. Shadow. Sure. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat? Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansoun neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwung, e pahn sohte kak kadarohng nah seri mwahs wet nan irairen liseian de neitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnida. Oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnida. Ei rahn mwahu ong kowe, mwahnida. I men ese ia I rong rahnwet. Pwe I men ese omw lamalam. I men ese omw lamalam were. Kaweikeki omw lamalam. Pwe I ahpw soumwahukihla. Weri en liweliwe tiki. I men kolpe mwe. I men kolpe mwe charki. Oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnida. Oh yeah. Whoa, whoa, yeah. Kaselel kowe, mwahnida. Ei rahn mwahu ong kowe, mwahnida. I men ese ia I rong rahnwet. I men ese omw lamalam. I men ese omw lamalam were. Kaweikeki omw lamalam. Pwe I ahpw soumwahukihla. Weri en liweliwe tiki. I men kolpe mwe. I men kolpe mwe charki. I men kolpe mwe charki. Yeah, baby. Komw mwahngih me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soisais de isepe. Mehn kapehse wet, kaunopada sang Public Health, pahn kamparasou mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. medewe mwohmwen ahi pahn tuhwong uhk. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkehsoiong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uhk. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uhk. Menlau, menlau sewese ia, pwe I en kak pwurehng tuhwong uhk. Tuhwong uhk. Tuhwong uhk, yeah. Iei kin dohsang, kin medemedewe mwohmwen ahi pahn tuhwong uhk. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkehsoiong uhk. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uhk. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uhk. Menlau, menlau sewese ia, Iang mwurin souwas kaselehlie kahlap irikiso kan Pohnpei oh sapwellimar kan koaros en pei sarawi wet, sapwellimar serien nan wahu en karehlap en nan kahlahl, masliki en kahlahl. Reket oh kitail koaros iang patoh nan sapwellimar atail tungoal prokram en mwurin souwas en rahnwet, prokram en kamwursou me kin sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 nipwong kan. Ngehi Benjamin George de PG en Sakasakarap Pohnpei me pil patohwan paiamwahu rahnwet oh pil tungoal en kihdi ansou mwahu pwe I en uhd pahkihda kupwur akan kiaudehpen sapwellimar atail tungoal prokram en mwurin souwas en rahnwet. Eri maing ko, nin duwen anahnepen kumwail ketin reketen oh koaros ketin kupwur kalahngan oh kupwure, pwe I en pil kakete iang sakasakar pahn menen ngehnin sakaren kasamwahu kei pwehn misik me tiengehr oh lapwehpwehdahr palin menseng kapw en rahnwet, patohdohr oh pil pahn patopatohla. Maing ko, wasa kan me pahn kin sohte itar, sapairair, pwek, tipwu de pil kin omiddo nan ei tungoal pwukan pahda kupwur akan. Reketen oh koaros kupwur kalahngan oh kaitarala pwe pirekdi nei pwapwa. Kalahngan en kupwuraro koarosie. Maing ko, minit 6 pelelahr kuloak 2 nan sapwellimar T6AH radio station. Kitail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail prokram en kamweit, kamwakamweitkipene Ngilen Kisehn Koul en Pohnpei, oh pil nan lepin sehdan pasukuht wet, koul kaselel kan. Komw mwahngih de patohwan me uhwong kosonned en Pohnpei, title 26 en Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, aramas emen en kadarala likin Pohnpei, pwehl takai, pihk oh rahr. Mehmen me kadierekda pahn seldi sohte reireisang sounpar 1 de pwain sohte tikitik sang tala 500 de kapataira. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiweisang V6AH Radio. Did you know that it's against the laws of Pohnpei, Title 26 of Pohnpei Code, preservation of the state geological resources to be transferred to a destination outside of the jurisdictional boundaries of the state of Pohnpei, surface and subsurface stone and rocks, marine sand and corals? Any person found in violation of this chapter of the Pohnpei Code shall be guilty of an offense against the state and shall be imprisoned for a period of time not to exceed 1 year, or fined not less than $50,000, or both such fine and imprisonment. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. en medewe wermwei. Wiahkihte mengei kehlail, ia pwihn seseirki me mie mei. Me pahn wia oh liepei reh. Nan eri me soumi pahn indowi sambaliweri. I sohte pahn kin inou, pwe omw pilipil me kin dohi sang ie. I kowe, I men kandahdohng ie nan omw lamalam. I men ewehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahnteio, I kowe. Men kandahdohng ie nan omw lamalam. I men kin wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahnteio. Mengei kehlail, ia pwihn seseirki me mie mei. Me pahn wia oh liepei reh. Nan eri me soumi pahn indowi sambaliweri. I sohte pahn kin inou, pwe omw pilipil me kin dohi sang ie. I kowe, I men kandahdohng ie nan omw lamalam. Pwe I en kak wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahnteio, I kowe. I men kandahdohng ie nan omw lamalam. Pwe I en kak wehwehki ahmw pahn mwomwe. Inou me kitail wiahier rahnteio, I kowe. Eri pwal fokedi rehi, en ki pil tohn seri mihmi se, se pwal fokedi duwara mwohn. Menseng kapeu soutik met kalalo. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapikipik sapwellimen V6AH Radio Kalahngan Pohnpei. Maing ko, kitail kin kamweitkihla ngehn kesempwal koul kaselel sang mwahnakapw kadek kokoul melimwahu, Rudy Mendiola, pwe kowe me I pilada loalei oh peipeidweng kupwur kan sang sapwellimen V6AH Radio Kalahngan Pohnpei. Minit 34 pelehlahr kuloak 2. Section 5, lepin yellow 31 en Pohnpei Code 61 me patoh nan kosonned lap en wehin Pohnpei, kainapwi de irehdi ihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadierekda Me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en isihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years, or fined not more than $5,000, or both such fine and imprisonment. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduke sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en komwi, iet pakair ehu me pil kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. In the Pohnpei Supreme Court Trial Division, pakair ong wehi pokon, nin duwen wiepen dipwisou kan en melahr, iei Ioanis Lewis, petitioners, iei Amy Lewis oh Naomi Lewis. Notice to the general public, notice is hereby made to the general public that Amy Lewis and Naomi Lewis have filed a petition with the Pohnpei Supreme Court to appoint them as administrative of the estate of deceased Ioanis Lewis. Any person or persons having any objection to this petition should file his or her written objection with the clerk of court at the Pohnpei Supreme Court no later than 15 days from the posting date of this notice. Pakair ong wehi pokon, pakair wet wiawidahr pwehn kalelehki kapehsekiong wehi pokon me Amy Lewis oh Naomi Lewis kapidolongehr kisinlikou pekipek en idihda, de ren idihda pwe ren wia sounepwonpen dipwisou kan en me melahr, Ioanis Lewis, nan mwoalen kopwung Ilile en wehin Pohnpei. Aramas emen de aramas ekei me pepehm me mie ahd arail iren uhwong kisinlikou pekipek wet, uhdahn pahn kapidolong ahd arail iren uhwong ni nting, rehn soun nting kan en mwoalen kopwung Ilile en wehin Pohnpei, sohte pwandasang rahn 15 sang rahn me pakair wet kalangadahr. Oh I kalangadahr ni 27 en rahn en sounpwong en Oktohpe en pahr 2025, oh pil sainehr Clerk of Court, Pohnpei Supreme Court, de mwoalen kopwung Ilile en wehin Pohnpei. A iei met pakair me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur akan. Minit 42 sipelen ahr kuloak 2, kitail pahn ketin sapahlih popohswei nan sapwellimatail program en komwi. Iet Rudy Mendiola, Dia Tungoal Koul, Sewese Mour Wet, de Mour Iet, samwsamwo. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido sapwellimar V68 Radio en Pohnpei. Maing ko, kitail ketin kamwekidala ngilen keseng koul kaselel, oaralap me ketikihdi Neminnemin Sapedo. De peinakapw, peinakapw, sohpeidohng ie. Oh peipeiwenge kupwur kan sang sapwellimar V68 Radio en Pohnpei. Minit 11 sipalalahr kuloak 3. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, konehng kitail en ketin karongepene mwahngihpene, rehn karongepene mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, me patopato nan sapwellimar V68 radio station. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn Adelina Charles Soulik, koaros nan wehin Pohnpei, Pohnpei Nukuoro oh Kapingamarangi, oh pil maslikin Pohnpei kan. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Adelina Charles Soulik patohwanahngehr malipilipen Samatail Koht ieias ni Oktohper 4, pahr en Kauno 2025. Kalimweren Adelina Charles Soulik patopato nan morgue oh pahn patohieisang nan morgue lakapw Niesil, Oktohper 29, pahr en Kauno 2025, kuloak 2 elep mwurin souwas. Oh pahn patohwan inenla ni tehnpas sarawi en Porakied ong kasarawi. Mwurin kasarawi, kalimweren Adelina Charles Soulik pahn patohla ni Nahsen Nukuoro nan Peper. Peneinei pil patohwan koasoanehdier me paliweren Adelina Charles Soulik pahn patohwan nekinekdi Niepeng, Oktohper 30, pahr en Kauno 2025, wasahn nekinekdi iei Ipwal, Wein Sokehs. Kuloak en nekinekdi pahn koasoandi sang peneinei. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Adelina Charles Soulik koaros nan wehin Pohnpei, Pohnpei Nukuoro oh Kapingamarangi, oh pil maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Adelina Charles Soulik patohwanahngehr malipilipen Samatail Koht ieias ni Oktohper 4, pahr en Kauno 2025. Kalimweren Adelina Charles Soulik pahn kapwudeisang nan morgue lakapw Niesil, Oktohper 29, pahr en Kauno 2025, kuloak 2 elep mwurin souwas. Oh pahn patohwan inenla ni tehnpas sarawi en Pohnrakied ong kasarawi. Mwurin kasarawi, paliweren Adelina Charles Soulik pahn patohwan inenla ni Nahsen Nukuoro nan Peper. Peneinei pil patohwan koasoanehdier me paliweren Adelina Charles Soulik pahn patohwan nekinekdi Niepeng, Oktohper 30, pahr en Kauno 2025. Wasahn nekinekdi iei Ipwal, Wein Sokehs, oh kuloak en nekinekdi pahn koasoandi sang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala. Pakair ong peneinei kompoakepahn Adelina Charlie Soulik, koaros nan wehin Pohnpei, tohn wehin Deke Nukuoro oh Kapingamarangi, oh pil masikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih patohwan me Adelina Charlie Soulik patohwan angehr malipilip en Samatail Koht ieias ni Oktohper 4, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn kapidoisang nan morgue lakapw Niepeng, Niesil, Oktohper 29, pahr en Kauno 2025. Oh paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn inenlahng ni tehnpas sarawi en Pohraki ong kasarawi, kuloak 2 elep mwurin souwas. Mwurin kasarawi, paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn patohla ni nahs en Nukuoro nan Peper, nan Kolonia. Peneinei pil patohwan koasoanehdier me paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn patohwan neknekdi Niepeng, Oktohper 30, pahr en Kauno 2025. Wasahn neknekdi iei Ipwal, Wensokes, oh kuloak en neknekdi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair ong peneinei kompoakepahn Adelina Charlie Soulik, koaros nan wehin Pohnpei, tohn wehin Deke Nukuoro oh Kapingamarangi, oh pil maslikin Pohnpei, koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Adelina Charlie Soulik patohwan angehr malipilip en Samatail Koht ieias ni Oktohper 4, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn kapidoisang nan morgue lakapw Niesil, Oktohper 29, pahr en Kauno 2025, kuloak 2 elep mwurin souwas. Oh pahn patohwan inenla ni tehnpas sarawi en tohn Rakiet ong kasarawi. Mwurin kasarawi, paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn patohla ni nahs en Nukuoro nan Peper, nan Kolonia. Peneinei pil patohwan koasoanehdier me paliwaren Adelina Charlie Soulik pahn patohwan neknekdi Niepeng, Oktohper 30, pahr en Kauno 2025, oh wasahn neknekdi iei Ipwal, Wensokes. Kuloak en neknekdi pahn koasoandihsang peneinei. Iei met audepen pakair kesempwal, pakair en kepin salehdala me kak en pil pwurehng sansalehiong kupwur akan. Maing ko, minit 21 pelien kuloak 3, kitail pahn ketin sapahl pepehswei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Songosong ien kak en tuhwong uhk. Wehi men idek ia e doadoahngki mie. Inenen neikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi men idek ia e doadoahngki mie. Inenen neikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie telele, ansou ni pahn ndaiong uhk. Soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki. I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Ie telele, ansou ni pahn ndaiong uhk. Soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki. I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi men idek ia e doadoahngki mie. Inenen neikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi men idek ia e doadoahngki mie. Inenen neikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie telele, ansou ni pahn ndaiong uhk. Soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki. I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi men idek ia e doadoahngki mie. Inenen neikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie telele, ansou ni pahn ndaiong uhk. Soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki. I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kamwetkihla ren kesempwal kaselel wahn roson likin mwomwo sang Magnus Peter, peipeiohng kupwur kan sang sapwellimar K6AH Radio en Pohnpei, me kin ketiket rehn tungoal ngihl kaloloi kempoake sang Dolonier Kousapw Doaropwe, Pwuhnet, Pohnpei State FSM. Minit 44 sipelen kuloak 3. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadirekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Peki ken rong, oh rong. En ese me koul pwoatet e doke komwi. Eri iet koul en. kilangada pein ah kapman. Emenemen sakau en wai wie sangisang. Ngehi lamaada ien kaila, ngehi aluhla, oh mwohndi ngehi peidekda rong. Ahi sapengkin ie me tangasang, ah pwoudo nah seri. Anahn kilaso I kilang, kohla ma kilikilang seli nan wasao. Ahpw aluhla rehn liho, mwohndi limwail, mesen nsensuwed. Lapalahn aramas emen, oh me pwukelekel, oh ilamada me iei ahi mehla. Ahpw e tepda rerrer, pwe mohngiong iohla, ah pireke kin dalahng liho. Ke pilada pilahn en kin mweselsang ie. A neitail seri ko, atail mwohd tungoal, oh nin mwatail me wie wiawi. Kaidehn tangahi a neitail seri ko, tiwokilahr poakohng. I pekihda ken pwurodo reh. I peki sawas ken menlau pwurodo. Pwehki atail ehukipene neitail seri ko, pwehn mie arail pahpa nohno. I pekihda ken pwurodo reh. I peki sawas ken menlau pwurodo. Pwehki atail ehukipene neitail seri ko, pwehn mie arail pahpa nohno. I pekihda ken pwurodo reh. I pekihda ken pwurodo reh. sapeng ie, kein taus, I kangoangke pwe kowe me likamw, pisekisang ie ni mehlel soulahro, business ire. Oh I tamatama, teni payday samwalahro, me kita tukoso, koasoia irairen limpoaki wet. Pwe sapeng ie, kein taus, I kangoangke pwe kowe me likamw, pisekisang ie ni mehlel soulahro, business ire. Ke tangasang ie, oh kihong ie nan irairen limpoaki wet, pwehki kowe mehlel me dakese ie na. Ke tangasang ie, oh kihong ie nan irairen limpoaki wet, pwehki kowe mehlel me dakese ie na. Oh I tamatama, teni payday samwalahro, me kita tukoso, koasoia irairen limpoaki wet. Pwe sapeng ie, kein taus, I kangoangke pwe kowe me likamw, pisekisang ie ni mehlel soulahro, business ire. Ke tangasang ie, oh kihong ie nan irairen limpoaki wet, pwehki kowe mehlel me dakese ie na. Ke tangasang ie, oh kihong ie nan irairen limpoaki wet, pwehki kowe mehlel me dakese ie na. Maing ko, kitail ketin kamweitkilahng ringelen sounkoul kaselel sang kompoakepahtail mwahnakapw Lelemwahu Kadek Kokoul, Daniel Isaac, oaralap e ketikihdi Payday Samwalahro, oh peipeinwehinger kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Minit 16 pelehlahr kuloak 5. Peseng oh me mehlel ko. I kin wia mamair ong nan ahi lapen ahi mehn kalik. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaiduke sapwellime V6AH radio nan Pohnpei. Maing ko, kitail ketin kamweitkihla ren kelen kisehn koul, kaselel sang pwihn en koul, 864, I kin raparapahki sawasepe. Peipeiwenge kupwur kan sang sapwellime V6AH radio nan Pohnpei. Minit 42, pelehlahr kuloak 5. Pwehn pil pekeusuwed nan sapwellimatail prokram en kamweit, ahpw pil iet pwoat koul, dahme I en wia pwe ken wehwehki samwsamwoher. Jen.